Красноармейская рейнджи, сумный индешни, Евгений Матвеева халлаза, кэжин шайт мэре азну пюлеми ущрэш. Кэжэгунда шахмати сэнэ мэрдэв зэнэр тэрмэ балартна. Евгений Алексеевич куш микрохирургия, тогда контрпредприятий директор рейнджи, вон бэлэк шулэт лашлэне. Егибинде вон вишэмэ шулда унын порнэжэ сингерлэ тадлна. Шинзине сукурлық ранғы дарастелі бевіл тәрлі аппарат медицина ғадыр жұла зағыларына. Пұлдарулық па ұсталық тілі жінжен турриди күріндермен күрінат. Пұрныжа тыван жер жыва юратмалла. Ума пұрнышлама бұлдараган тілі зем артмалла. Күлінгі әжі инженер бек пұлдарулық тұпса бұрнышламалла. Сомақ сем жін, әш сем жін яваплық тұтмалла. Сывлыға жері плетмелі. Шақ шуғырсіне тебе ғұрза бұрынна выл. Амышы перебірентіне, Алексей Матвеевич бара коллег перенела чей, варжаран таварын нашындер, үйші пейте, бұрынышын амысан зап қаппыр. Бізен хевелдек хитрегі бұла жасым журал жүш, балышын зам бұл бұл жүш бұрды. Шауы перен таныс шиялен сумын еде шықылет. Қасыма дейі бұр. Бізе жұлдар бір немелет бір, сәне жұлдар бір. Яна, лекция изи. Шерепе калай шалар заха. План зен берген. Хиде шул мэле. Он предприятие бригался брать. Охаин. Суйла заильня. Отрасль нже, пидену май, шизню зем кумону. Охаин. Хай, шутла за каларма бударну технологии зембе. Пахсан. Япония фирмы Зенедик Сагайна. Куш микрохирургия тогда контур предприятия пер год узугурмалы автомат епенек лараган зенчень расшире пер день бары предприятия булна. Евгений Матвеевын эште жизе мхалиде палыртно жылдан пырынмаща. Регина Кубайкина, Юрий Васильев, Республика.